Shalom. Selamat hari Minggu bat haganupan. Sonai ge nasiam na beribadah i rumah na live streaming tene. Terlebih nasiam na parlobei sahali beribadah i Gereja GKPS Bekasi. Na gabe tugah-tugahta sadari on mingguta goranni Reminiscere, mamakai model bahasa Simalungun. Ambilan ibuat bani 1 Musa sab 5 ayat 1 sampai 6, na ibobahon pendeta, Pendeta Jules Purba. Habis salosei ibadah nangkin, adong do ibaen ibadah jam 12 siang, ai ma ibadah bersama untuk ujian anak-anakta tene. Dear ase homi parmingguanta haganup alat-alat komunikasinta sinonaktifhon. Sonari masuk ma hita saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta mandoding bani Haleluya nomor 408 ayat 1 tambah 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Sai ingat Ham ma ale Jahowa, sagala dear ni layakMu pakon idop ni uhurMu, ai humbani na basaia nari do in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na dob mangondoskon AnakMu sisada-sada in manaron hahirion ampa haparngiton ronsi matei tarsilang i dolog Golgata. Marianan ma Ham i tongah-tongahnami, laho mamasu-masu anjaha mangajari hanami. Ase sirsir hanami mangirikkon Ham, janah mamorsan silang anjaha mamparnalang dirinami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani ipasahat Ham do sura-sura ni uhurMu bahen haluahonnami. Jalo Ham ma hanami marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta, mandoding hita bani Haleluya nomor 490, ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah parirap ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsaya hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta bani Haleluya nomor 236, ayat 1 tambah 3 tambah 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari tangar hita holi persembahan pujian bani sektor 7 Horeb. Paima itangar hita tingting, puji hita Tuhanta bani Haleluya nomor 442 ayat 1 tambah 2. Salom ma banta haganupan. Salom humbani nasiam na i rumah tene. Tingting kuria banta sadari on, Minggu tanggal 13 Maret 2022. Na parlobei, berita na boritan, sada, anggota jemaat GKPS Bekasi na terinfeksi COVID-19 bani tahun 2022, das bani sadari on na icatat hanami ai ma sejumlah 68 halak. Janah domma malum 62 halak. Jadi na ibagas isolasi mandiri nuan jumlah onom halak. Ai ma, sada, Sintua Juniati Saragi, dua, Bapa Muliaman Saragi, tolu, Putri boru Girsang, opat, Yoas Rafael Purba, lima, Elboan Purba, onom, Riando Simamora. Dua, Sintua Emeritus Bastaman Purba, Jemaat Sektor 1 Ararat, irawat i Rumah Sakit Bakti Kartini setelah menjalani operasi hernia bani ari Jumat tanggal 11 Maret 2022. Tolu, Bapa Iwan Damanik, Jemaat Sektor 8 Kana, irawat i Rumah Sakit Umum Daerah Bekasi setelah menjalani operasi bani hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022. Opat, Inang calon Syamas Pristauli Turnip, Sektor 6 Getsemani, perawatan i rumah. Na paduahon, kuria pindah, terhitung sejak Minggu tanggal 6 Maret 2022, keluarga Sintua Rasahman Saragih, Inang Mindoria boru Silitonga, pakon sahalak niombah na maposo, Rado Brianta Saragih, Sektor 3 Dotan, domma pindah hu kuria na baru, GKPS Jemaat Raya Kota, Resort Raya Kota, Distrik 2. Na patoluhon, bani hari Selasa tanggal 15 Maret 2022, ipamasa do sermon majelis calon sintua pakon calon syamas GKPS Jemaat Bekasi secara virtual Zoom, dimulai pukul 19 WIB. Na paopatkon, Kamis 17 Maret 2022, PA Seksi Inang GKPS Bekasi ipamasa secara virtual Zoom, ipungkah pukul 17 WIB. Na palimahon, Minggu tanggal 20 Maret 2022, kebaktian Minggu kembali dilaksanakan dua kali ibadah. Pertama, pukul 7 WIB bahasa Indonesia secara offline, kuota 100 orang, dan juga live streaming. Model kebaktian model B, bahasa. Na paduahon, iulangi hanami nongkan ai tene. Na parlobei pukul 7 WIB bahasa Indonesia, offline kuota 100 orang, model kebaktian model A. Na paduahon pukul 10 WIB, offline 150 orang, dan live streaming, model kebaktian ai ma model B, bahasa Simalungun. Na mangidangi kebaktian ai ma majelis hun Sektor 8 Kana. Na paonomhon, Sabtu tanggal 26 Maret 2022, ipamasa do Sinode GKPS Resort Bekasi dalam rangka laporan pertanggungjawaban LPJ program kerja dan keuangan tahun 2021, pakon rencana program pelayanan dan rencana anggaran penerimaan dan belanja tahun 2022, marianan i GKPS Bekasi, ipungkah pukul 9 WIB. Ai ma tingting kuria banta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih ampa puji-pujian sombah nami hu Bamu Tuhan, bani idop pakon holong-Mu na iahapkon hanami Tuhan, mangiring-iring pargoluhan nami, kuria-Mu na adong i GKPS Jemaat Bekasi on. Malas uhur nami Tuhan, bani sogot on boi hanami use pajumpah pakon hasoman nami sakuria. Age pe adong na i gareja, adong na hun rumahni be ale Tuhan, malas uhur nami Bapa, boi hanami mamuji pasangapkon goran-Mu, marhite ibadah nami sogot on Tuhan. Bani haganupan Tuhan, pardalanan ni goluh nami Bapa, pitah hu Bamu do hanami marondos Tuhan, tarlobih bani situasi na masa i tongah-tongah nami, pandemi COVID-19. Na semakin hari Tuhan, semakin membaik keadaan. Janah martonggo homa hanami Tuhan, dampak COVID-19 na irasahon hanami anggota GKPS Jemaat Bekasi. Bahat do hanami na terinfeksi Tuhan, bani varian Omikron na parpudi Tuhan. Sebanyak 68 orang na icatat hanami Bapa terinfeksi COVID-19. Anjaha malas uhur nami Tuhan, domma 62 halak na dob malum humbani COVID-19 varian Omikron. Halani ai Tuhan, piga-piga hasoman nami na ibagas isolasi mandiri ope, ai ma Inang Sintua Juniati Saragih, Bapa Muliaman Saragih, Putri boru Girsang, Yoas Rafael Purba, Elboan Purba pakon Riando Simamora. Pargogohi Ham sidea Tuhan, urupi Ham sidea, ase bani panorang na pondok, boi homa sidea Tuhan manjalo hamaluman na humbamu, marhitei pengobatan pakon haganupan dukungan ni keluarga, terlebih bani tonggo na ipadas hanami, kuria GKPS Bekasi Tuhan. Martonggo homa hanami Bapa, humbani hasoman nami Bapa Sintua Emeritus Bastaman Purba, na ibagas perawatan setelah menjalani operasi hernia bani Jumat 11 Maret 2022. Domma salose operasi Tuhan janah mardalan ibagas na dear. Malas uhur nami Bapa, ibagas kondisi na jenges do haganupan keadaan ni Tuhan. Halani ai mangindo homa hanami, ase bani pemulihan Tuhan boi homa podas malum, pulih janah beraktivitas kembali seperti sedia kala Tuhan. Sonai homa Bapa Iwan Damanik Tuhan, bani operasi na ipamasa nantuari i Rumah Sakit Umum Daerah Bekasi. Holong ma Ham Tuhan, ase pargogohi Ham ia, bani haganupan parnaboritan adong bani angkulani Tuhan. Domma ilaksanahon haganup secara medis, terlebih ma ai ale Tuhan. Martonggo hanami homa humbani keluarga na merawat Tuhan, secara moral, material, ase Ham mampargogohi sidea, ase unang sonto, ase unang mandolei sidea, anjaha lambin marpangarapan humbamu ma sidea bani haganupan pargoluhan ni Tuhan. Sonai homa ale Tuhan inang calon Syamas Pristauli boru Turnip, na bani perawatan memerlukan waktu yang panjang, ase pargogohi Ham ia Tuhan, sonai homa pakon keluarga, ase unang sidea gabe lolei Tuhan, gabe lambin orot namin marparsaoran mangindo pangurupan humbamu Bapa, ase haganupan paruntolon-paruntolon na adong bani keluarga, boi idalani sidea riap pakon Ham. Martonggo homa hanami Bapa, anggota kuriamu na dob pindah kuria Tuhan. Ase bani kuria sidea jemaat na baru holi sidea Bapa. Tongtong sidea boi mangidangi Ham. Janah tongtong sidea boi gabe pasu-pasu humbani hasoman ni sidea na baru ijai Bapa. Ase haganupan keluarga Ham ma na mangkasomani. Rencana-rencana ni kuriamu jemaat GKPS Bekasi Tuhan. Bani pelayanan-pelayanan na irencanahon hanami, iondoskon hanami do homa hu tanganmu Bapa, ase Ham ma haganupan na mangurupi hanami na mangkobaskon. Ai ma bani ari Selasa tanggal 15 Maret, sermon majelis pakon calon sintua, sonai ge calon syamas, na ilaksanahon secara virtual, Kamis tanggal 17 Maret, PA seksi inang, ipungkah pukul 17, bani Minggu tanggal 20 Maret Tuhan, hanami kuria na adong i GKPS Bekasi on, sihol berkebaktian dua hali Tuhan, songon sebelum pandemi Bapa, halani ai Tuhan, tongtong ma Ham na marpargogohi hanami. Sonai homa bani ari Sabtu Tuhan, tanggal 26 Maret, ipamasa do sinode GKPS Resort Bekasi, lembar laporan pertanggungjawaban pakon program kerja sonai ge keuangan tahun 2021, ampa rencana pelayanan pakon rencana anggaran penerimaan belanja bani tahun 2022 on. Ase Ham ma mampargogohi haganupan pengurus resort, na mangkobashon on haganup Tuhan, janah humbani hanami haganup majelis na adong i Resort Bekasi on Tuhan. Ase boi hanami Tuhan marsada ni uhur ringgas menghadiri sidang resort on ale Tuhan. Ase haganupan pangidangion tingkat resort boi berkesinambungan janah lambin marhidorab i tongah-tongah ni kuriamu ale Tuhan. Holong ma Ham Tuhan, sihol ope lanjutkonon nami ibadah nami on. Janah sihol tangaron nami hatamu hata hagoluhan, na sihol ipadas ni juak-juakmu Bapak Pendeta Julius Purba, ase Ham ma tongtong na mangurupi hanami sada parsada Tuhan, na manangihon na padaskon Tuhan, ase tongtong isorapi Tondimu na pansing in, boi ihagoluhkon hanami bani pargoluhan nami siganup ari. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma tonggo nami. Amen. Sonari tangar hita ma persembahan pujian bani grup Maranatha. banyak ya. Oke. Hidup baru. Puji hita Tuhanta, mandoding hita bani Haleluya nomor 137, ayat 1 tambah 5 das bani 6. 156. Bapa inang, na maposo hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Sihol ma hita mambogei, manangar hata hagoluhon na humbani Tuhanta Naibata. Ase persiapkon hita ma uhur pakon pingkiranta. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa na manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Horas ma banta haganupan. Salom. Horas ma hubani nasiam bapa. Songon na lang bersemangat na idah bapa on bah. Horas ma hubani nasiam bapa. Ai do, ai baru ma. Horas ma hubani nasiam inang. On pe songon na lemah lembut. Horas ma hubani nasiam inang. Malas uhur. Horas ma hubani nasiam na maposo pakon remaja. Biasa nanggo na maposo remaja on da, nai ma mallikik do. On songon na lembut homa. Horas ma bani nasiam na maposo pakon remaja. Nai do. Jadi horas ma homa hubani nasiam orang tua nami na maposo, haganupan na mandihuti ibadah on. Halani situasi on, na masa on, lang boi hita haganup i gerejanta tene. Halani PPKM ope ni, jadi nasiam na mandihuti kebaktian minggunta i rumah, atap ija pe nasiam marianan, salom ma homa hubani nasiam, horas, Tuhanlah kiranya memberkati, menyertai, memelihara kita bani haganupan sidalanan nolih, ase margogoh horas sehat hita haganupan. Nasiam bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta sadari on bani parmingguanta, ai ma ibuat humbani 1 Musa 15, mamungkah humbani ayat 1 ronsi das hubani ayat 6. Age hubani nasiam orang tua nami na i rumah, buat nasiam homa Bibel nasiam tene, ase riap hita mambasa hata ni Tuhanta. Ai ma humbani 1 Musa bindu 15, mamungkah ayat 1 ronsi das hubani ayat 6, ase ibasahon hanami, bapa inang na maposo hita haganupan, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. I pudi ni na masa on, roh ma hata ni Jahowa hubani si Abram ibagas sada panonggoran, nini ma: Ulang ho mabiar, ale Abram, Ahu do gantarmu, banggal tumang do upahmu. Tapi nini si Abram ma: Ham Tuhan Jahowa, aha ma bereonmu bangku? Ai na popor do ahu. Si Elieser na hun Damaskus mando sitean rumahku. Nini si Abram ope: Seng dong ginompar ibere Ham bangku. Jabolon na tubuh i rumahku ma sitean ahu. Dob ai, roh ma hata ni Jahowa hubani: Seng ia manean ho, tapi anakmu sandiri do manean ho. Iboban ma ia hu darat, anjaha nini ma: Torih ma hu langit ai, bilangi ma bintang ai, atap tarbilangi ho do ai. Ihatahon ma use hubani: Sonai ma ginomparmu holi. Porsaya ma si Abram bani Jahowa, anjaha ai ma ihira Jahowa gabe hapintoranni. Nai ma das ni hata ni Tuhanta Naibata. Bapak, Ibu, Saudara na maposo remaja yang di gereja ini, begitu juga yang di rumah atau di mana pun, ada satu kesaksian seorang jemaat yang selalu terbayang dalam diri kami, karena kami merasa jemaat ini sangat luar biasa. Peristiwa ini, Bapak, Ibu, Saudara, sewaktu kami melayani di satu jemaat, di mana jemaat di sana mayoritas hidup dari perkebunan dan perkebunan negara, PTPN 5. Ada jemaat kita, Bapak, Ibu, Saudara, dia seorang manajer. Dan tidak akan lama dia akan dipromosikan menjadi GM, General Manager. Datang jemaat kita ini, dia minta didoakan. "Pendeta, tolong saya didoakan. Sebentar lagi kami akan dipromosikan, akan ujian untuk menjadi GM. Tolong didoakan." Jadi, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kita berdoa secara khusus kepada anggota jemaat kita ini. Karena dia berkata, "Pendeta, kalau boleh tumpangkan tangan buat saya. Tumpangkan tangannya buat saya." Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kita berdoa, kita meyakinkan, kita sampaikan kepada anggota jemaat kita, bapak tersebut, supaya segala sesuatu diserahkan kepada Tuhan, dan kita berdoa, waktu pun berjalan, dan bapak ini mengikuti promosi menjadi GM. Setelah ujian, Bapak, Ibu, Saudara, beberapa hari kami tidak kontak dengan bapak ini. Dan suatu hari kami bertemu dan bertanya kepada anggota jemaat kita, "Bagaimana, Pak? Bagaimana hasilnya?" Apa kata bapak ini dengan wajah yang bersemangat, dengan wajah yang bersukacita, dengan wajah yang bersyukur, "Puji Tuhan, Pendeta. Karena rencana Tuhan berkata, saya tidak ikut, saya tidak masuk jadi GM." Kami merasa tersentak di dalam hati kami, Bapak, Ibu, Saudara. Awalnya kami berpikir bapak ini masuk melalui raut wajahnya yang ceria, melalui semangatnya, tetapi rupanya bapak ini, "Puji Tuhan, Pendeta, rencana Tuhan lain. Kami tidak masuk kali ini." Tapi tidak ada di sana rasa, "Ah, bagaimana Tuhan ini?" Dia bersyukur, dia berterima kasih. Walaupun, Bapak, Ibu, Saudara, dia gagal. Pada umumnya banyak orang, kalau dia gagal, dia akan kecewa. Dia akan bersedih. Dan mungkin dia akan berkata, "Tuhan tidak mendengarkan doa kami." Karena apa? Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, dia masih memakai logika berpikir, akal pikiran sendiri. Belum sampai ke tahap rencana Tuhan dalam kehidupannya. Tapi kalau sudah sampai kita kepada tahapan, "Biarlah rencana Tuhan dalam kehidupanku, apa pun itu, saya akan menerimanya." Di sana kita akan bersyukur, walaupun memang sering apa yang kita harapkan justru bukan itu yang terjadi. Karena bukan rencana kita, tapi rencana Tuhan yang terjadi di dalam kehidupan kita. Jadi, Bapak, Ibu, Saudara na maposo, banyak hal dalam kehidupan ini, apa yang kita bayangkan tidak terjadi. Dan justru sebaliknya, apa yang tidak kita bayangkan, justru itu yang terjadi. Di saat kita tidak berjalan bersama Tuhan, mungkin di sana kita akan kecewa. Di saat kita tidak berjalan bersama dengan Tuhan, di sana kita mungkin akan mandolei, marayoh. Wajah yang selama ini cantik berubah menjadi keriput. Wajah yang selama ini senyum berubah menjadi masam, migar, masam mejin, kenai dugi. Bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, firman Tuhan pada saat ini mau mengingatkan kita, sebagaimana topik mingguanta, berserah kepada rancangan Tuhan. Ini yang diingatkan kepada kita pada siang hari ini, melalui ibadah kita, khotbah kita mengingatkan, belajarlah menjadi jemaat untuk hidup dalam rancangan Tuhan, bukan hidup dalam rancangan pribadi kita saja, bukan hidup dalam rancangan pola berpikir kita saja. Karena apa, Bapak, Ibu, Saudara? Di saat kita sampai kepada tahapan rencana Tuhan yang jadi dalam kehidupanku bukan rancanganku, di sana kita akan menjadi pribadi yang bersyukur, pribadi yang berterima kasih, pribadi yang menikmati apa pun yang terjadi pada kita saat ini. Misalnya kita berdoa seorang pemuda, "Tuhan, aku mau melamar kerja besok, kiranya aku masuk." Tapi dia melamar kerja tidak masuk. Tapi di saat dia sampai kepada tahapan rancangan Tuhan bekerja dalam hidupku, aku tidak masuk. Wow, nggak apa-apa Tuhan. Mungkin ada rencana Tuhan yang lain yang lebih indah dalam kehidupanku. Tapi di saat kita memakai logika berpikir kita, Bapak Ibu Saudara, mungkin, "Ah, besoknya malaslah aku ke gereja, nggak jadilah aku vokal grup." Cingis tumang nangkin ai bah, vokal grup na si bapa ai. Angbit ma namin sonon gati-gati bagas uhurhu. Songon na goyang nangkin naheiku homa. Pagati-gati nasiam ma. Enak. Dapot homa suara ni ai ge. Suara sada, suara tolu, ekspresi ni, apalagi ekspresi na i tongah nangkin ai. Luar biasa do hudidah ai bah. Puji Tuhan. Ekspresi yang dari dalam hati ma on. Kan ai do ge. Jadi nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, Bapak Ibu Saudara, melalui khotbah kita, kita belajar bagaimana Abraham mengimani, mengamini apa yang terjadi dalam kehidupannya. Kalau kita baca khotbah kita tadi, Bapak Ibu Saudara, na maposo remaja, kita semua yang dikasihi Tuhan, Bapak Inang yang ada di rumah, kalau kita melihat bagaimana iman Abraham sangat luar biasa. Bagaimana dia setia kepada Tuhan, mendengarkan Tuhan dan percaya kepada Tuhan, sangat luar biasa. Kalau kita melihat latar belakang konteks firman Tuhan, Bapak Ibu Saudara, di 1 Musa 12 atau Kejadian 12, di sana akan diberitahukan bagaimana Tuhan memanggil Abraham. Tuhan memanggil Abraham, Bapak Ibu Saudara, bukan di usia muda. Bahkan mungkin tidak ada usia kita di sini. Usia 75 tahun. Ise na ijon on usia 75 tahun hu atas? Baen nasiam gantung on. Dong do, angkat tangan. 75 tahun ke atas. Tapi anggo 60 tahun hu samping bahat ma on. Kan ai do ge. Tapi anggo mungkin 75 tahun ke atas, ise hita on? Dong. Bani konteks sonari on, 75 tahun ke atas, domma lang tanggung be on, kan ai do ge. Di saat seperti itulah, Bapak Ibu Saudara, Tuhan memanggil Abraham. Apa kata Tuhan? "Abraham, tadingkon ma bapamu, tadingkon ma hutamu, tadingkon ma keluargamu, laho ma ho hu tanoh na binerehon, na sihol bereonku hubam." Artinya panggilan Tuhan bukan panggilan mudah. Panggilan Tuhan, Bapak Ibu Saudara, bukan panggilan gampang. Tapi karena Tuhan, tapi Abram berserah kepada rencana Tuhan, dia mengikuti itu. Dia mau melaksanakan itu. Dia setia kepada Tuhan sangat luar biasa. Halani ai do isobut da tene, Abraham ai ma bapa ni sagala na porsaya. "Pergilah ke tanah yang akan Kuberikan kepadamu." Dia tidak tahu itu di mana. Waktu itu belum ada kompas. GL do na iajamhon panorang ai. Botoh nasiam GL? Goyangan lutut. Ai do iajamhon, goyangan lutut. Lape dong kompas. Nah, lape dong Google Map apalagi. Berapa tahun on pe dong Google Map tene. Panorang ai GL dope, goyangan lutut. Huja das ni hujin, kan ai do ge. Tapi karena iman, tapi karena keyakinan kepada Tuhan, Abram berjalan dan ada janji Tuhan. "Aku akan memberikan keturunan yang banyak kepadamu. Keturunanmu akan seperti bintang di langit dan seperti pasir di tanah." Mardalan ma panorang ai, nasiam bapa inang. Ambilanta mangkatahon bahwasanya Abram juga sekali-sekali dia akan merasakan, dan kita juga akan merasakan, Bapak Ibu, di saat kita betul-betul berserah kepada Tuhan, dan di saat kita dalam kehidupan kita memakai logika berpikir. Di saat kita berserah kepada Tuhan, kita akan menikmati kehidupan ini, kita akan menikmati kehidupan kita, kita akan mensyukuri kehidupan kita, tetapi di saat kita mulai memakai logika berpikir, kita akan khawatir, kita akan mabiar, kita akan takut, naha patar, naha haduan, naha anakkon, naha ujianku. Abraham juga mengalami hal yang sama. Sehingga kalau kita melihat di sini, "O Abraham, ulang ho mabiar," nini Tuhan bani ayat 1, tapi aha do nini Abraham? Tapi nini Abraham ma, "Ham Tuhan Jahowa, aha ma bereonmu bakku? Ai na popor do au." Maksudnya, Bapak, Ibu, Saudara, yang mau disampaikan melalui kebenaran firman, di dalam perjalanan kehidupan kita, di saat kita mulai berlogika, kekhawatiran akan muncul. Di saat kita mulai berlogika di dalam kehidupan ini, ketakutan mungkin akan muncul. Di saat kita mulai berlogika di dalam kehidupan ini, mabiar akan muncul. Mungkin kita lupa akan kasih Tuhan, lupa akan janji Tuhan, lupa akan penyertaan Tuhan. Ai do na sompat terjadi hubani Abraham, sehingga Tuhan mengingatkan dia, "Etah, etah, hu darat ho ambiah, malegak huidah ho," nini Tuhan. "Tonggor ma hu atas, tonggor ma on. Sonai ma holi keturunanmu, lang anak ni halak, anakmu do." Porsaya ma si Abram, ihatahon bani ayat 6 ai tene. Dia kembali ke jalan yang benar. Ai mase hita pe anggo domma sompat berlogika, adong do nasiam na berlogika mendominasi ai, bertobatlah, kembalilah ke jalan Tuhan. Amin. Aha, sangsi au munduk-unduk do nasiam on. Songon na hutoruh do panonggor nasiam. Apalagi pakai masker, lang sai na botoh na munduk-unduk ate na mahu on. Dirgas lobei nasiam hu atas sonon. Lagi sonon ma hida on. Na serius do nani on nuhur diri. Na ijon do uhur ni on nuhur diri. Amin. Anggo sonai singerai pe lobei ai malas ma uhur ni manangar, mangidah. Nai do, tapi anggo hutoruh panonggor nasiam, naha do on nuhur singerai ge. Halo. Amin. Jadi, puji Tuhan. Ambilanta sadari on memang nasiam bapa inang, kita menjalani masa-masa sulit. Kita menjalani situasi-situasi yang berat. Mari belajar dengan Abraham. Bersandar sepenuhnya kepada rancangan Tuhan. Di saat hita bani rancangan Tuhan, pasti tene. Tongkin nari adong do songon domma tingting, na itingtingkon Bapak Sekjenta akan ada doa. Doa untuk memberangkatkan yang mau sekolah, yang memberangkatkan yang ujian. Goran ni ujian, kan? Segala konsekuensi bisa terjadi. Boi gagal, boi berhasil. Ai lang terpungkiri ai. Boi baik, boi buruk. Lang terpungkiri ai. Tapi di saat kita bersandar kepada rancangan Tuhan, ijai do holi perbedaan. Bagaimana kita merespon semua yang terjadi, bagaimana kita menyikapi apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, di saat kita berserah kepada rancangan Tuhan. Sungguh luar biasa Abraham, Bapak, Ibu, Saudara, di saat dia berserah kepada rancangan Tuhan, sehingga pada akhirnya dia menikmati, dia mensyukuri, dia menerima segala kenyataan akar pahit. Bukan perjuangan yang mudah sebenarnya Abraham. Begitu dia dipanggil umur 75 tahun, umur 100 tahun, dia baru menerima apa yang Tuhan janjikan. Jadi durasi waktu yang cukup lama. Tapi halani ibagas Tuhan, ijai do ia boi marmalas ni uhur, ijai do boi ia margogoh. Jadi on do na ipaingat hubanta haganupan. Baik itu pemuda, bapak, ibu, mungkin kita mau bekerja, mau naik cas, tapi tidak naik cas. Di saat kita berlogika, kita akan marah kepada Tuhan. Mungkin marah kepada siapapun. Tapi di saat kita bersandar kepada Tuhan, malas uhur bah, lang naik cas au, mungkin tahun depan melompat do ra au holi. Kan ai do ge. Tapi anggo lang sonai, yoh, hudilo do pandita ini martonggo. Ai pandita pe lang gak ni tongar Tuhan tonggo ni ai. Atek na do ai nini homa, mungut-ungut. Na ija pe lang dear be, kan ai do. Tapi kalau kita bersandar kepada rancangan Tuhan, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, kita pasti mensyukuri, martarima kasih, boi marmalas ni uhur bani kehidupan on, bohi na minar. Jadi anggo idah hanami hunjon bohi-bohi ni pagori GKPS Bekasi, songon na bohi na minar do haganupan. Songon na huatas do nasiam, huidah do ai. Bohi na minar. Tantangan kita ada, pasti ada. Tapi karena kita yakin penyertaan Tuhan dalam kehidupan on, songon Tuhan menyertai Abraham, tentu ai do mambaen hita mensyukuri, mangkamalaskon, menikmati perjalanan kehidupanta. Tuhan ma mamasu-masu, Tuhan ma manramotkon, salinari, Bapak Ibu Saudara, mari kita semakin bersandar kepada rancangan Tuhan dalam kehidupan kita. Bukan rancanganku, bukan kekuatanku, tetapi penyertaan dan pemeliharaan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih, diatei tupa ma tongon Tuhan sombahkononnami hu Bamu. Bani banggal ni idop, banggal ni holong pakon panramotionMu, na domma iahapkon hanami. KuriaMu GKPS Bekasi, Tuhan, domma ondos hataMu in paingatkon hanami bahwa situasi kami sekarang mungkin sama dengan situasi Abraham, konteks Alkitab. Mengalami pergumulan, mengalami situasi sulit. Ijon ma ipaingat Ham hanami, ase boi margogoh, monang, marmalas ni uhur hanami bani situasi on, di saat kami semakin berserah kepada rancangan Tuhan ibagas kehidupannami, bukan logika berpikir kami. Pasu-pasu Ham kuriaMu GKPS Bekasi, Tuhan. Haganupan, mulai sektor 1 das hubani sektor 9. Lang adong na ponop bani panonggorMu. Tangkas do ibotoh Ham hanami on haganup, baik pribadi, keluarga, sektor, sonaha situasi nami, keadaan nami, malas ni uhur nami, pergumulan nami, ondos ma hu Bamu, sampur tangan urupi Ham. Pargogoi Ham hanami kuriaMu, ai ma GKPS Bekasi. Secara khusus Bapak Ibu, Ham Tuhan Naibata, bani panorang on, bani mewabah ni COVID-19 varian Omicron, na menurut para medis penularannya sangat cepat. Songon nihatahon Bapak Sekjen nongkan ai, adong sekitar 60-an na hona. Ase Ham ma manjagai haganup kuriaMu, Tuhan. Atap ija pe hanami, i rumah, i pakorjaan, i parsahutaon, bentengi, pagari Ham hanami humbani varian on. Ase daoh, monang, ulang mahua. Ondos ma hubani Tuhan. Pasu-pasu Ham ekonomi keluarga na mungkin bahat oleng bani panorang on, na bahat terombang-ambing panorang on. Tuhan berkati, semangat bere Ham. Ulang gabe galek mandolei hanami bani na masa on. Banyak jalan yang Tuhan bisa tunjukkan. Asal hanami semangat bekerja, Tuhan akan buka jalan. Terima kasih ma Bapa, pasu-pasu Ham homa age Bapa PHMJ nami na manguluhon kuria on. Tongtong bere Ham hubani sidea hikmat kepemimpinan na humbani Tuhan. Mamboban kuria on semakin dekat dengan Tuhan. Sonai age majelis, calon majelis, pengurus sektor, haganup, pasu-pasu, ramotkon Ham. Tarpuji ma Ham Bapa, ibadah-ibadah nami na hu lobeian ni ari, Tuhan berkati. Ajari Ham hanami menjadi jemaat pribadi yang semakin dekat dengan Tuhan, semakin bersandar dengan Tuhan, punya kerinduan yang semakin dalam untuk selalu bersekutu dengan Tuhan. Tarpuji ma Ham, tarima kasih. Bagas Kristus Jesus AnakMu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma bani Tuhan. Amen. Ai ma iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat Pasalmen 50 ayat 14, songon on ma hata ni Naibata. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Ase sonari patumpu hita ma galanganta. Hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobei, ai pasu-pasuni, buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Parsahap na pantun in do na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na maharga, dear na boan hita i bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Roh hita sonari lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobei, ai pasu-pasuni, buei tumang ijalo hita ale. Ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan. Ai idop ni uhurMi do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan. Sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Sahap na patut pindo na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na marharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur. Dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeiMi, ai pasu-pasuMi buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan. Ai idop ni uhurMi do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan. Sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Sahap na patut pindo na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaanMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diri. Ham Tuhan Jesus Kristus, sihopkop hanami jolma pardousa on. Ibagas unduk ni uhur do hanami nuan roh hu lobeiMu, mardingat banggal ni holongMu. Itadingkon Ham do hasangaponMu, anjaha sirsir do Ham marianan i tongah-tongah ni jolma pardousa. Iparnalang Ham do diriMu, laho paluahkon hanami humbani uhuman ni dousanami. Halani holongMu na banggal in, sirsir do Ham manaron, laho paluahkon hanami pardousa. Ajari Ham hanami mangkargahon panarononMu in, marhitei na tongtong sirsir hanami mardalan bani dalanMu, anjaha manggoluh ibagas harosuhMu. Togu Ham hanami, ase pitah Ham iajamkon hanami, janah gabe pangguruannami, ase ulang soya pangkopkoponMu in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangaruan. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah hita, mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu. Tes, tes, kopi, tes, ya. Lang boi iantuk-antuk nini sidea. Terpaksa tes ma. Jon ma hita haganupan na mangidangi, nasiam PMJ nami. Jon siam. Salom ma hubanta haganupan. Sonai homa humbani nasiam, hasoman nami, na mangikuti ibadah secara live streaming hun rumah. Ipadasa nami, salom ma hubani nasiam haganupan. Tarima kasih ma bani idop ni uhur ni Tuhan. Boi hita sehat, jorgit, janah malas uhur bani panorang on, boi hita beribadah, mamuji pasangapkon goran ni Tuhanta. Biarlah ibadah kita menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Janah malas ma uhur ni Tuhan manangar doding pamujionta, janah margogo ma hita marhitei hata ni Tuhan, na dob ipadas juak-juakni, na laho mandompakkon haganupan pargoluhan na ibere ni Tuhan hubanta. Na mangihut malas uhur sesuai pakon warta jemaat na ipadas ni sekretaris jemaatta. Yang terinfeksi COVID dengan jumlah 68 orang dan sudah mengalami pemulihan kesembuhan 62 orang. Kita doakan terus agar yang enam orang juga bisa lebih cepat lagi sembuh. Sonai homa hasomanta na ibagas operasi, na ibagas parsahitan, na ibagas duka, marilah kita tetap mendoakan agar mereka juga dikuatkan dan dipulihkan dan sehat kembali dan boi hita riap ibagas na mamuji pasangapkon goran ni Tuhanta. Secara khusus bani sadari on, dob salosei ibadah Minggu, ibahen huria on do na songon ibadah doa bersama hubani keluarga, niombah ni keluarga na laho mengikuti ujian akhir SD, SMP, SMA, maupun seleksi untuk perguruan tinggi. Halani ai hubani nasiam tim pendidik huria GKPS Bekasi, ase tetap ma berkoordinasi nasiam, janah hanami pimpinan harian sangat bersukacita atas rancangan-rancangan na dob ipatugah nasiam hubani hanami PHMJ. Jadi halani ai ulang pala kaluar nasiam hasoman nami na laho sihol doa bersama tene, ase tor boi iaturhon tim pendidik ni hurianta GKPS Bekasi. Na mangihut, kita bersyukur melalui informasi COVID mulai melandai. Halani ai, dengan kesepakatan PHMJ maupun majelis pengurus sektor, sonai age tim gugus COVID, tim multimedia, tanggal 20 minggu na roh, Kembalihon hita ma sesuai pakon programta na isepakati hita bersama, bahwa jam 7 ibadah pagi sampai jam 9, jam 10 sampai jam 12 ibadah siang. Ipaingat hanami, kita harus terus mengikuti. Anggo ma selesai ibadah pagi, lang pala tong langsung aha hita martumpu-tumpu i luar. Boleh tetap, nanti ada waktunya. Mungkin setelah bulan 5, bulan 6 akan kembali normal. Kita doa bersama. Na mangihut tarima kasih humbani nasiam, pujian na ipadas ni sektor Horeb, ya. Kami melihat kesehatian, keseragaman, kerjasama yang baik ibani nasiam. Janah ipaingat hanami bani program kerjata sihol do baenon, lang sihol, ya, sihol mau membuat pos PI di Bekasi Timur. Halani ai, ase unang sungkun-sungkun holi ibagas rapat na berikut, mulai ma homa hobashon nasiam enget-enget. Ase adong pangidah bahwa itu dijalankan di sana dengan baik, walaupun belum terlaksana sebagaimana yang diharapkan oleh jemaat. Halani anggo baen hita program, maningon ditanggung jawab hita. Sonai homa hubani nasiam grup atau trio Maranatha, ya, na padashon pujian, secara khusus Bapak Jubelman Purba, yang kita tahu sebelumnya dia mengalami sakit dan operasi, dan hari ini hadir dan sama-sama melayani dengan kita, dan biarlah nama Tuhan semakin dimuliakan melalui pelayanan hita ganupan. Roh sehat ni ma ham. Ya tene, sonai hita ganupan, huria GKPS Bekasi. Nai ma na boi padashon nami, riap jongjong ma hita. Adong na tadi. Ya, baik ma mulak hita, hatahon hita, selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali. Tiga, dua, satu. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Tuhan Yesus memberkati. Mulak ma hita bagas damai. Kudapatkan kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Kudapatkan kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Oh, tak ada sesuatu sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Untuk melayani-Mu. Mungkin kau pernah merasakan saat kau kehilangan hampa, tiada harapan. Hanya Yesus sumber kekuatan. Takkan sedetik pun kau Dia kan lepaskan. Setiap keluhan Dia dengarkan. Dalam Yesus ada jawaban. Takkan pernah Dia biarkan kau larut dalam penyesalan. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Hanya Tuhan yang tahu semua niat dalam hati. Harap percaya hanya pada-Nya. Tetapkan hati hanya pada-Nya. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Dia hapus air mata yang terluka. Mungkin kau pun pernah mengalami jalani hidup sendiri yang tak pasti. Hanya Yesus sumber